Einar Andri, spiluðu stór brotin fyrirháleik í dag. Svona hlýtur að vera bara nánast allt jákvætt sem tekur út úr þessu leik, ekki satt? Já, við spiluðum frábæran sóknarleik í allan dag og hérna svona síðustu 15 mínútur seinni hálfleik voru frábæri hjá okkur. Leikurinn var svona í jafnvægi í byrjun en svo kom sigur í marki og hérna var frábær og svona bjó til þessa forystu fyrir okkur í fyrirháleik og hérna eins og segir já, fyrirháleikum var virkilega góður. Eins og segir sigur var frábær og kom vel inn í þetta og sýndi það sannlega, hann er frábær varamarkmaður fyrir Danna og svona einhvern veginn, ef maður lítur á liðið í heild sinni þá voru allir einhvern veginn sem tóku þátt í þessu og svona samstæðan í liðinu var gríðarlega mikil. Já og þetta er svona búið að vera einkenni á okkur í síðustu leikjum og hérna við erum virkilega búin að vinna í þessum þáttum liðsheild og samstöðu og samheldni og ég held að menn sjá alveg að strákunum var gaman að þessu og hérna og njóta þess að spila. Hvað hafið verið að gera til þess að efla svona andan í hópnum? Já, við kannski höfum það bara svona innan hópsins sko, en það er ýmislegt og strákarnir hafa líka bara verið svona að berja hvernig annan í gang og svona tala að gera hlutina saman og sýnt bara virkilega samstöðu inn á vellinu. Nú er svona orðið ljóst að þið verðum með deildabikarnum með jólun í oss. Hlýtur að hafa verið markmið liðsins að komast í það? Já, sjálfsögðu að við náttúrulega hérna höfðum áhuga að spila þar og með sérum í kvöld þá er ljóst að við spilum þar og ég er bara ánægð með það, bara gott og gaman að fá leiki, við erum að svona verðin að vinna í okkar leik og bæta okkur og það er langast að gera það inn á vellinu. Horfum að íringarna í leiknum, komið þeir eitthvað óvart? Já, þeir hafa alltaf verið að spila virkilega vel að undanförnu og hérna og þeir fundu sig enga veginn í fyrir áleik en þeir spiluðu vel í seinni áleik og gerðu þetta leik og hérna það svo sem muna ekkert miklu að þetta er því ennþá jafnara en við stígum upp í lokin og klárum þetta samfarandi og sanngjarnt. Tókst leikli í stöðunni 33-29 hérna í lokin, þú var fara um þig þó að vera ekki nema 50 sekundir eftir? Nei, bara aðeins til þess að hérna róa liðið og hérna bara aðeins að fara við hvernig við ætlum að klára slúta sókninni og hérna það var svo sem frekar örugg staða en það borgar sig að róa liðinni að það er hægt. Það lítur að hafa verið svekkjandi að ef að Írlingarnir hefðu svona komist ennþá meira inn í leikinn þegar þau tækið fyrir að minnka niður 2, lítur að verið að fara um það á bekknum það ekki sett? Jú, náttúrulega það er erfitt ofta að spila það með mikla forystu og handboltaleikir eru oft þannig að liðin sem eru með mikla forystu þau gefa eftir í lokin og hérna, það er kúnst að klára leikina með þessum hætti eins og við gerum í dag, þannig að ég er mjög ánægð með það. Svona, stígandir í liðinu hefur verið gríðarlega mikill eftir að Ólafur fór út, svona, finnst þið liðið verið komin á þann stall sem að þú telur þau verið mjög sáttan við í dag? Nei, til að við þurfum nú að bæta okkur heilmikið hérna áfram, við erum svona búin að þurfa að breyta liðinu talsvert og mann er að þá komast inn í sín hlutverk, þannig að ég vonast til þess að við getum bætt okkur enn frekar, það er nú ekki langt síðan að við vorum hérna, menn vorum búin að afskrifa okkur og töldu okkur ekki eiga neitt gott skilið, þannig að við erum bara að vinna í okkar málum. Takk hérlega.